You're Ethiopian. You're African. You're black. Okay? I want to be Mexican. Why do you want to be Mexican? Huh? Because you eat quesadillas? Yeah. That's why you want to be, that's why you want to be Mexican. So you don't want to be from Africa anymore? No. Why not? Because I want to be Mexican. Where do you get this from? Why do you, what make you want to be Mexican? Because you can't just be Mexican just because you eat quesadillas. Because Negasi's Mexican. Negasi's Ethiopian too. He's half Mexican, but he's Ethiopian too. Because your parents are not Mexican. His mom is Mexican. I'm not Mexican. Your dad is not Mexican. But I'm Mexican too. Yeah, how are you going to be Mexican if none of your parents is Mexican? El niño quiere ser mexicano. Él quiere comer quesadillas. ¿Y ustedes? Las desprecian. Señor, las quesadillas, no, o sea, señorita, a mí me encanta el mariachi, a mí me encanta, no sé, ir a Xochimilco, pasarme por Veracruz, me encantan los chilaquiles, me encanta cada rasgo pequeño de esta enorme cultura que es la mexicana. Yo amo ser mexicano y moriría por volver a nacer otra vez mexicano, pero ahora importante es... ¿Morirías que... por volver? Bueno. De todas maneras entendemos, ¿no? Moriría por volver a nacer mexicano el resto de las vidas que me tengo que reencarnar, a eso me refiero. Pero el punto es, ¿saben en qué momento este niño va a querer dejar de ser mexicano? Ay, pues cuando empieza a pagar impuestos. No, cuando descubra qué selección le tocó. La mexicana es una selección terrible, señor.